Good evening and welcome to the Whisky Lover Society with me Khata Tif and tonight we are looking at the Arran Malt 18-year-old single malt Scotch whisky. It is from the Isle of Arran. It is done and produced by the Arran Distilleries. It is a 46% ABV, natural colour. Um nonchill filtered and priced is around 82 euros for a old bottle. So I was quite excited to find this one online. Um I did the previous review on the new bottle. Um I will put the link here in the description so that you can also go have a look at that one. But um a couple of days ago one of my subscribers um suggested that i need to try the old bottle and of course i was quite intrigued to see if it's going to be a different unfortunately um the new bottle is gone no longer is <laughs> uh, all went all down the fruit um so i don't have anything left to compare to the old one but um i'm was quite intrigued to find out if i can spot the difference with the older bottle so um 82 euros. Um, it's quite affordable, I think. It's quite a reasonable price. Um, and this, bear in mind, is in the Belgium online store. So you can probably find it a little bit cheaper somewhere else. Have a look um, and tell me what prices you are paying for it. So the 18 year old, old version on the nose. Cheers. No. Oh. It is just fantastic. I can say it's wow, wow, wow. Maybe a little extra wow. So, on the nose, it is really, really nice. It is fresh, fruity nose, deep, rich, dark um, flavors coming out, floral, fruity notes inviting sweet red apples big red apples mm, maybe something like a pink lady type of sweetness coming out a little bit of an Asian pears coming out definitely vanillas away um I also get a little bit of a nutty note coming out maybe like a little bit of a almonds coming out. Cinnamon's a definite idea. Uh cinnamon's a thing. Uh hint of a pineapple, but not a fresh pineapple. It's like you're opening up a tin of uh pineapples and you get that um maybe a little bit uh lighter type of nose. So it's not the overly ripe pineapple. This a hint of it. Also get a little bit of a banana note coming out. Mm, it is so nice. So, I was expecting a little bit um uh, alcohol on the nose at 46%. But even if I stick my nose in it, agitated, the unruly thing to do, I don't get a lot of the alcohol. It is fantastic, well-balanced, sweet, mm, really, really nice. And I think this is something that you can spend some time with. And I think it it will keep on developing new notes. Um, more flavors will come out. Add a little bit of water, maybe. Luckily, I made a mistake. I pressed buy twice. So I got two sample bottles of it. So I can add a little bit of water maybe later on to see if I can um, find some different notes. On the taste, cheers. This is a dangerous one. You get a sweetness in it. I get a a little bit of a raisinny note coming out. A definite toffee note. I get a vanillas coming out. Mm. Wow. That is everything that the nose were telling me what I'm going to find. I'm getting in the taste as well. And that is what I want in a whiskey. Don't promise me something on my nose and put it in your mouth and it is something completely different. Fantastic. Mm. Um, on the first sip, a hint of oak. Really, really a small hint. Fantastic. Let me just try again. Very little oak. And I think on the on a newer version of this Arran 18 I did get a little bit more of a oakiness in it. For me this is a little bit more toned down. Now be reminded this is a sample bottle. So that means they could have poured this could be the in a half of the bottle when I did pour me this one. Um it could be a neck pour, I don't know. It could actually be the the last um, sample that we could pour out of the bottle so there is a possibility that some of the oxidation has taken place already but whatever it is i think that is perfect so um a really really nice um toffinet oh it's coming out in the finish a start of sweet toffee notes Red apple notes coming out, maybe a little toffee apple type of uh, sweetness, a little bit of a caramel, and then it goes into a little bit of a, a, a hint of an oak, and then the oak just slowly disappears, leaving you with a little bit of a sweet toffee note in the end. So, um, I'm going to add a little bit of water. I would not add water for myself, for me, just to make sure. this is nice really nice for me uh, i will add a little bit of water so this is about i think it's about 25 milliliters still left um, i did finish the first sample bottle already so i'm just going to add a little bit not much so I've, I've put about half a teaspoon of water so i don't want to put too much i don't want to ruin this but if you the alcohol feels a little bit strong for you add a couple of drops not much to see what the effect is so for me with a little bit of water now it does change the nose quite dramatically for me so that sweetness the the, the toffee notes and the raisin notes is changed Now I get a little bit of a citrus note coming out. It reminds me a little bit of a um a lemon zest. When you just slivers off the lemon zest, mix it up with a little bit of a caster sugar and um, get that uh citrus uh sweet notes coming out. Um maybe even even a little bit of a tangerine note coming out but not strong very subtle that um when you peel a tangerine and a little spray of the oil um comes on your hands you get that little tangerine hit so definitely it made quite a dramatic change on it so you can pick add water I have a different note from the one without the water decide for yourself with a water with added um to the taste cheers it takes water well. Just a couple of drops at a time. Don't overwater it. You don't want to have watered whiskey. So this this nose is a tuisies not not corresponding, but I do get a sweeter toffee note coming up. A sweeter caramel coming up. A little bit of a sultanas in there, the sultanas sweetness. Um There's a lot of fruits, um, like a fruit salad in a bowl. Toffee notes, red apple notes. Oh, this is really fantastic. A little bit of a cinnamon. I get the cinnamon hint. And um, a little bit of a Christmas cake spices, the cinnamons, and, and maybe a hint of a nutmeg. Hmm. This is unbelievably nice. A little bit of a butterscotch note also coming out. Well, wow. now I do believe, if I remember correctly, it is a little bit better for me as the 18 year old, but not much. The 18 year old new bottling. So, definitely, I will buy it again. I'm going to go online and I'm going to see if I can get a full bottle of this one. It is well priced um especially for something that is this old so thank you very much for watching remember to like and subscribe and i forgot the score gonna be generous with this one i'm gonna give it a 94 out of 100 remember to like and subscribe and i see you next time cheers